Къарачай миллетни тарихи теренди, байды. Эрте заманлада ата-бабаларыбыз не бла кюрешгендиле, къаллай юйледе джашау этгендиле? Ма ол затны тинтген джаш тёлюню ичинде адамларыбыз бардыла. Аны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Тамыры болмагъан терек этмейди. Терен тамыры болгъан къарачай миллетни тарихи бай болгъанына ишек да джокъду. Анга шагъатлыкъ этген затла кёпдюле. Кёчгюнчюлюкге дери миллетибиз ариу джерледе ишлей, адет тута билгени бла кесин айтдыра келеди. Къайтып келгенден сора да ишни сюйген миллетибиз кесин махтау бла айтдырып, туугъан джеринде ишлейди. Эртте заманлада Къарачайны адамлары къалай джашагъандыла, не бла кюрешгендиле, ма ол бай тарихни тинтген джаш адамла миллетибизни ичинде бардыла. Аланы бириди Ижаланы Юсуф. Бизни республиканы сейирлик джерлерин келген къонакълагъа танытхан экскурсоводду ол. Кесине талай адамны къошуп, унутулуп, чачылып баргъан затланы джангыртыу иннет бла джууаплы, керекли джумушну башлагъанды. Нени да сыйлы Аллах буюрады. Аллах алай буюргъан болур эди деп турама, мен анга базама. Бир эки джыл мындан алгъа Москвадан, Москва шахардан тарихчи келеди. Ломоносов атлы университет болмай эди деп турама, аджашмай эсем. Сора келеди да, Мамия къалагъа къарагъыз дейме, Чууана клисаны кёрюгюз дейме, дейди да. Да кел кёргюзтейим дейме, келтиреме, кёргюзтеме. Сора Мамия къалагъа къарайды. Минерге да излейди, миналмайды. Сора билеме сорлугъун. Мен билгенча сорады. Былайда буруннгудан къалгъан деменгили юйле барла деп эшитгенме, суратлада кёрген этгенме, бир кёргюзт, дейди да. Кёргюзтейим дейме, келтиреме, кёргюзтеме. Алай а ичимден сагъыш этип келеме, не джууап берликме, билеме не сорлугъун. Келтиреме да, къарайды, сейирсинеди, хай, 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 хай. Быллай багъаналадан, быллай деменгили зат саулай Эресейде мен кёрмегенме, кёп джерледе айланнганма. Джокъду быллай багъана, деменгили затла, бери бир къара, къалалача деп сейирсинип, муну эте билгенлери деп кючлю сейирсинген эди. Сора сорду, кимле ишлегенле муну, деди да. Да биз ишлегенбиз, къарачайлыла, ата-бабаларыбыз, дедим. Сора, а не, кимле джашайла бусагъатда былайда, деди, къарачайлыла, дедим. А джокъмуду сизде бир организация, деди. Да къайдан барып болур, дейме. Ну, этмейле, кёресиз, дедим. Да муну этерге керекди, мадарын кёрюрге керекди. Былагъа къонакъла келип, тыш къралладан болсун, Эресейни тюрлю-тюрлю джерлеринден болсун, муну кёрюнюп, сейирсинирча этерге керекди муну. Къалай тутуп турасыз быланы, быллай затны? Нек кюрешмейсиз, былай джыйылып, гитче миллетчик да тюлсюз, деди да. Сора кюн былай эсиме келди, былай кесимча сагъыш этген адамлагъа тюбесем, бир неме этсем дедим да, видеогъа алдым. Видео алдым, бир айдан эсиме тюшдю ол видеогъа алгъаным. Сора кесимча бир-бирине келишдирип видеороликле этдим, джайдым. Бирин орус тилде этдим, ючюсюн ана тилибизде этдим. Былай эсиме келгенни алай сагъыш этдим. Бай адамларыбыз бар, онглу адамларыбыз бар. Ол бизнес бла кюрешген адамны заманы болмайды. Быллай затлагъа келип къараргъа, эсине тюшерге, бир эслерине бир салалсам, бир тюшюндюрсем, бир кёрселе, бир этерге излеселе уа дедим да. Алай а киши да джазма. Къуру ма миллетибизден джыллары келген адамла, ол Азияны кёргенле, былайда гитче заманлары ётген, аллай адамла джаздыла, джыламсырап. Сора ахырында бир къауумда бир аммачыкъ, аннячыкъ джазды да. Эр кишилерибиз къурупму къалгъан миллетде, тиширыула барып этейик, болмай эсе, деди да, ол керти терен ётдю. Артдан насыпха Аллах буюрду да, джашла бла таныша, менича сагъыш этген. Келип, этип башладыкъ хар затны. Миллет да, шукур Аллахха, аз-аз болуша, ачхачыкъ бла. Къайдам, Мамматха да келип, къайдам, ма бир юйню этдик да, ичин ариуладыкъ, арбазын ариуладыкъ, ма алайда эм уллу юйню, Алийланы юйю, бусагъатда Боташланыкъыды. Сау болсун, Таусолтан Ёзденланы, ма ректор, юч кере студентлени ийип, болушуп, андан сора Черкесский шахарда Боташланы Азнаур техниканы ийип, бир капек да тёлетдирмей, ариуладыкъ, тазаладыкъ, шукур Аллахха, буруу салдыкъ мал кирмезча. Ма алай этгенбиз. Бу керекли иш бла кюрешген джашланы ишлерини баш магъанасы ата-бабаларыбыз бизге дери джетдирген тарихни, ашхы адетлени джаш тёлюге джетдирирге эмда билдириргеди. Кесимча ютубда олтура, къарай келдим да роликлеге. Сора ма Юсуф къарнашыбызны ролигин кёрюп къояма. Ролигин кёреме да, ма алайда уллу юйню неме эте тура эди. Кёреме да сагъыш этеме, ий, бу джаш аман керти тюз айтады. Тарихибиз, немебиз кетип барады. Миллетча да тас болуп барабыз. Ана тилибиз кетип, хар небиз да кетип. Сора сагъыш этеме да, бир башлайыкъ, бир кёрейик, быллай бир неме бла. Муну бла связь да тутуп, муну бла бирге ишлеп бир кёрейим деп, бир-биринден излеп, тенгден, къарнашдан излеп, бир-бирибизни тапдыкъ. Ма алай табып, сора созвониться этип, тюбеп, ма биринчи кере бумба Хурзукга келип, ма ол юйле ючюн деп къарап, ол юйлеге алай этип башлагъанбыз аны. Атам былай дейди да, неме деп, ма бу сени ата-бабаларынгдан къалгъан затды. Оюла турады, тас бола турады, деди да, мен да неме этип, сагъыш этмейлей, сразу бери келдим. Былайда бир затны айтыргъа тыйыншлыды. Кёчгюнчюлюкге дери Къарачайда 17 тирмен болгъанды. Бюгюнлюкде аладан сакъланнган тирмен джангыз миллетибизни буруннгу эллерини бири Хурзукдагъыды. Тюп болмайын къалгъан тирменни джангыдан джарашдырып, джаш тёлюге ётген заманны унутдурмай, ата-бабабыз ким болгъанын танытдырлыкъды. Аллах айтса, Аллах буюруп, ма бу тирменни джарашдырсакъ, чакъыргъан этерикме. Аны да башха алимле да келирча Москвадан, кёргюзтюрча, сейир болурчала да. Аллах айтса, этерикбиз алай. Билемисиз, Аллах уллу кёллюлюкден сакъласын. Алай а ма быланы ишлеген заманда, аллай юйле барла былайда, 300 джыл болгъан, 400, 500 джыл болгъан да бар дейле, кёп да къалмагъанла, оюла туралла. Айланып санадыкъ да, былай энтда деменгили сюелип тургъанлай джети юй къалгъан. Сора ма быланы ишлеген заман бир-бир миллетле юй ишлей билмеген. Чалмандан, ма киригиз да къарагъыз, интернетде, китаплада барды ол. Бизни ата-бабаларыбыз этген этгенни. Бусагъатда биз излейбиз буланы джарашдырып, джаш адамчыкълагъа, ма школладан, затдан келтирип экскурсиялагъа. Кёрюрге керекле, билирге керекле. Ата-бабалары къаллай деменгили адамла болгъанла, ишлемли адам болгъанла, билимлери кючлю болгъан. Аны кёргюзтюрге, ангылатыргъа керекбиз. Ол сагъатда ол джаш адамчыкъла да, бусагъатда эслейсиз, ана тилибиз тас болуп барады, къуруп барады, адетибиз къарыусуздан къарыусузгъа барады. Тарихни билмейле кёбюсю сабийлени, школлада окъутмагъанны орнунда. Ала бир кёрюп, ана тилни да, адетни да, нени да багъалатып башларча, мени миллетим этген муну деп, алан миллетим. Манга бек кёзюбюз къарайды. Биз аны ючюн кюрешебиз. Бу этилген ишни магъанасы бек уллуду. Ёсюп келген джаш тёлюге бизни къартларыбыз бурун заманлада топуракъ баш юйледе джашагъандыла, кеслери къоллары бла этген тирменледе ёсдюрген битимлерин ун этгендиле, аны бла къалай хайырланнгандыла. Ол бюгюн Къарачайны алгъын заманларында джашауун кёргюзтеди. Бизни уа тарихни билдирген затланы сакълау баш борчубузду. Халкечлени Зумрат, Халкечлени Ахмат, Малхожев Олег. Джангылыкъла.